Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van 50 euro. Aanmelden met je Gmail-account. Een van harte goedemiddag en zoals u het ziet hier in Paramaribo, dan is het een regenachtige donderdag en we staan voor de deur van de dag die we kennen in Suriname als Bodo en dat is komende vrijdag. Morgen, we staan hier met Ryan. Ryan, fa waka mi brada, un no si yu wan tijdje, yu e de ete na gron of yu e de na loktu sei? Ya, un de ete na gron. Ya, ini a eerste presi wi e gi ala sma na odi. Heri grontapu drai lontu pe te Kulturu TV e sori doro. Odi wi e bari den sma fosi. Dan wi e go doro. Ya, un de leti dya ete a gron. Yu sabi, oso na oso. Ma af en toe wi e de ini a binnenland ook tu. Ya. Yu e go fisi ini a binnenland? Ya, wi e fisi èn un de bezig nownow de e kapu gron, want seri kesan, a sani kon hebi. Disi a na, disi no ben de ini a speech, ma eenmaal yu taki go dape, dan wi o go a pikin pisi dape even. Nownow de mi no sabi fu sma, ma mi, mi e go a tapusei, mi e meki muiti fu abi wan gron fu mi kan prani èn bepaalde sani. Ma toch mi e si tak' un no man meki en wan dati sani. Èn mi bigin e luku, di mi e gwe mi bai oli 36. Di mi kon dyaso oli de 42,70. Yu si, volk kba. Èn o langa yu gwe, wan wiki? Wan wiki nomo mi gwe. Klopt helemaal. En dat is ook waarover we het zullen hebben, Ryan. Ryan, wat gebeurt er met de koers en wat gebeurt er met de olieprijs? Ik heb je gesproken 2 weken geleden en toen was de koers 35 SRD. Vandaag is het 41 SRD. Yu sabi toch? Leki fa yu taki yu gi a olieprijs, kba taki na 36, a man kon na 40. Yu denki tak' den man lasi controle helemaal about a heri systeem? Oké, correct. Correct, den man lasi controle. Correct. Yere no, efu mi ben de ini den man presi, yu sabi san mi bo du? Winsi mi ben man, ma mi bo draag over yere. Dati na a moro beste sani. Want efu mi beloof yu tak' mi o saki en, mi o du dit, mi o du dati, dan ini mi drai yuru, kon un teki en leki wan bedrijf. Un hori en 8 yuru, hè, wan bedrijf. Dan fu mamanten te leki baka na mi belofte san mi du tak' ei, mi o kon so na unu yere, wrokoman. Un seti en, mi o kon so na. A te leki 3:30, 2:30, dus fosi 2:30, 3 yuru, 3:30, mi mama kon mi belofte na. Fu den wrokoman srefi mus taki, ei, te basi e taki na orsi, yong, tamara den man e breiti fu du a sani. Ma mi president, mi no o kori yere, no wan sma no abi breiti ini yu. Ekte, yu srefi sidon, dan yu luku even efu kande den famiri fu yu san abi pikinso moni san yu poti na bepaalde posten, kande den sma dati abi prisiri fu yu beleid. Nanga den tra sma san abi moni san yu e save ini bepaalde sani. Want ala man abi en man san a e save, hè. Efu mi luku a vriendjespolitiek fu Sranan, ala man abi en man san a man e save. Dus pres, kande den man fu yu de eens baka yere, anga den man san e bori a okro samen nanga yu. Den man o de eens anga yu, ma unu leki den potiman, noiti un man de eens anga yu, yu o taki un e hati, un no e hati. Maar na yu mofo kiri yu. Mi ben sroto wan yari ten, den man ben hori mi fu wan lawlaw sani, pe wan inspecteur leri mi a dei dati taki yu mofo e sroto yu, yu mofo e lusu yu. Èn nownow yu tnapu fesi a inspecteur, na yu mofo sroto yu nownow de. Yu mofo sroto yu. Èn fa yu e fii a situatie, want er gebeurt zoveel, Ryan. Het is nu al bijkans een week dat er geen vuil wordt opgehaald. Yu sabi, fa yu e si a situatie dati, yu sabi, en dan heb je een minister, Nurmohamed, san e kon leg yu uit taki yere, moni no de fu bai kip, dus eigenlijk wormen no de nanga den sortu sani dati ini den saka. Fa yu e si den sortu uitlatingen dati fu wan minister nanga a systeem tak' den man e pai den dotiwagiman? Yu sabi, mi denki yu teki wan waka ini a foto, yu si fa a foto doti. Om het grof te zeggen, laat hij zijn bezem nemen, dan laat hij opsjoebelen. Laat hij opsjoebelen. Meki a man hori ala den rommel ini en dyari. Mi no ben wani taki en so grofu, ma minister Nurmohamed, kon teki ala den doti a sei pasi. Eenmaal yu e si en so taki un mus kibri baana baba ini dyari fu a tron mes. Yu gi un presi tak' un abi dyari. Sortu sma yu sabi overheid gi gron ini Sranan taki yu o taigi un fu hori baan? Den sma san e tan ini appartement. Moro furu appartement ini a kondre dya na Hindustani abi yere. Yu e kon meki un e taki sani openlijk. Èn un e si leki a regering dyaso tok, a VHP regering e discrimineer. Unu de bezig nanga discriminatie, unu de bezig fu seti a natie. Un tyari verwarming kon ini a natie. No wan sma no man libi moro na ini den rust. Un ben feni tak' Bouterse no bun. Èn te leki now un e kari president Bouterse, ex-president Bouterse nen. Un libi a man, man. Un libi a man, kom op. Un taki a man du den daad san a man du. Unu mus corrigeer den, san un corrigeer? Un taigi mi san un corrigeer ini a 3 yari san unu sidon e go dya. San un corrigeer? Mi wani aksi Noor Mohammed, minister, san yu corrigeer? Openlijk yu e duid aan tak' pasi no man meki. San psa, na yu moni, na yu brandkas moni o puru fu seti den sani dati? Na a kondre moni, a no yu no e pai neks. Neks yu no e pai. Luku, den man srefi e pai fu a contract. Èn in feite un mus si en, yu mus si en yusrefi dede. Want OW na wan ministerie fu a staat. A man mus abi en eigi vuilniswagi, a no fu go teki contract. Na wan sani san mi e wraki tapu un ala regering san kon. Ala den staatsbedrijven na contractor de. Oten a staat e kom op? Al heri dei yu mus pai. Un seni bai materiaal na dorosei, no, Sranan no e meki wagi kba, ma un seni bai den materiaal, unu na overheid. Un abi a daadkracht, un abi a capaciteit fu du en, ma un no e du en, un e teki den moni e bowti ini un saka, dan un wani un potiman, un potiman mus don nyan omeni bamba dape gi unu. No man, kom op. Kom op, man, kom op. En fa yu feni om het feit, er was een openbare vergadering, pe a president ben de ook tu, pe ala den man ben man stel den vragen, yu sabi toch, den man, en den boi bombel, den boi bombel den ministerie, den man bombel a president nanga wantu vragen. Maar telkens weer hoor je hetzelfde verhaal. En dat is, ja, wat heeft de vorige regering gedaan en wat heeft dit gedaan en sinds 1975. Yu feni tak' wan beleid mus kon ini a Nationale Assemblee, pe den man stop taki about a sani dati. Want solanga den man taki a sani dati, dan a vergadering is schors, want dan a sani e escaleer. Mi wani taigi a president, disi dya a wortu de na a president. President, efu yu e luku vanaf 1975 kon miti now, san a bevolking kisi yu poti dape, fu sanede un kisi yu poti dape, president? Mi ben wani taki pikin grofu, ma even te mi o taigi yu wan koniman tori, yu o seni den dondon skowtuboi kon tapu mi, want den man don moro yu. Ekte. President, yu bekleed a functie tak' yu o man seti a kondre. Èn na dati yu ben kisi gi. Dus yu no mus go luku baka nanga seibere moro san e psa. Efu a sani no e go bun, mi taigi yu kba, a uniform san den ben weri gi yu fu a president, puru en, a no wan moeilijk sani. Dan yu go sidon leki fa, want di yu kon, san president Bouterse du? Un feni na a man ben e nyan moni toch, a man gi yu en vroegtijdig, fu yu ben kan du yu sani vroegtijdig, fosi a kon doro a yuru san yu du dya. San yu du, president? Taigi unu, a no mi yu mus taigi. Taigi Sranan nanga heri grontapu san yu du gi Sranan. Integendeel, mi sabi yu e go na Dubai, yu e go na Mumbai, yu e go na ala sortu bai. Dadelijk yu o tyari combine kon. Ma un no abi combine fanowdu. Yu ferstan mi toch, president? Yu e go na India, ala sei yu e go, na so frei. Pe a moni e kmoto? Efu yu ben teki den moni dati yu ben bigin e bai wantu doti wagi gi yu minister Noor Mohammed, den yuru dya un no ben de ini wan. Want dadelijk yu o kisi wan stank ini a heri kondre. Ya, èn in plaats fu a kon gi unu san no sabi neks, a betre a kon gi president, minister, nanga un alamala san sidon dape ini a parlement. Betre un teki a doti kon poti fesi a parlementsgebouw, dan un sabi tak' toch lanti du wan sani, lanti tyari en go poti na lanti presi. Ma un no libi en ini den burti e tingi gi sma. Want ala san un e pai, un kon nanga BTW, un e pai BTW. Den sma no e pai, un e promote omeni miljoen meki toch. Trai sne mi e luku nieuws, un e promote omeni miljoen kon binnen ini a staatskas, dan fa un no man pai den doti wagi, man? San un e du nanga ala den moni? San un e du nanga ala den moni? A bevolking kon weri fu a vervoermodel fu unu. Un no o kari en corruptie moro, a vervoermodel fu unu, want na wan pikin kliek de san e vervoer a moni. Un kon weri fu a sani dati. Un wani wan tra sani. Ma mi, efu mi ben man broko en, dan mi ben seti en. Leki wan puzzel, mi bo broko en, dan mi ben seti en. Ma di mi no man du en, dan mi e taki nomo, want mi sabi tak' mi taki no e gi gehoor. A no mi wawan taki, ala sma san e taki no e gi gehoor. Mi no sabi efu yu e arki first lady srefi. Efu yu e arki yu frow, dan mi si leki yu bo yere un tra man. Want yu abi man san e taki, yu abi frow san e taki. Ma di yu no e arki yu frow, dan mi no denki yu e arki mi. So mi si en. Wan tra sani san un si owktu, Ryan, un si tak' tide den zuster srefi, yu sabi toch, a gezondheidszorg san na wan belangrijk sani of wan spesrutu sani dyaso ini a kondre. Den man go ini aksi tide, ala den ati-oso, den sma fu den ati-oso bondru. Èn na san un go pikin fel an tu, yu sabi toch, drape na Gravenstraat fesi a ministerie fu Volksgezondheid. Fa yu e si den sortu tori dati? Want yu e si owktu tak', ya, a man ben go gi wan check-up ini a buitenland. Yu denki tak' a man no abi a belief ini a zorg disi? Èn fa yu e si a gezondheidszorg, tak' den man no e luku a zorg dati? A gezondheidszorg de ini den man bruku saka. Dus sowieso den zuster o kisi a sani san den e kisi dya. A gezondheidszorg de ini ala den man bruku saka. Want na door di den man e nyan ala den moni, fa yu o bai dresi? Fa yu o pai den zuster? Pe a moni de? We taki vorige regering, vorige regering gwe 3 yari kba geleden. Ini 3 yari un wani taigi mi taki neks un no meki. Un meki toch, brada. Un meki san we. Yu denki a moni e go? A moni ini den man bruku saka, a moni no e gwe. Verleden a ben go nog taki de centrale bank no sabi bepaalde sani fu bepaalde moni tori san ben de tapu a loop toch. Dati a no mi taki, yere. Brada, un no seni RBT, un no seni NL kon wan. Nownow mi e kari skowtuman nanga militair fu Sranan de domste padvinder der wereld. Want a sani no e go bun gi unu. Kande yu na wan RBT man. Kande yu kan feni wan man hari span gi yu, a man fufuru wan moni, wan barki fadon, yu kan wego mindri den man fu yu. Ma mi, mi no man wego. No, mi no man waka a strati dan feni 100 SRD. Dus efu un sabi a sani dati taki yu m'ma, yu brada, yu tante, yu omu e pina owktu ini a koers situatie nanga ala den sani san un e taki dya. Mi man, efu yu go ini wan wroko na no yu no e hori thuis, puru yu paki dan yu gwe. Dus gezondheidszorg de ini den man bruku saka, fesi saka zowel baka saka, nanga ini den man brandkast ini den man oso. Yu grabu, dan den pôti zuster san studeri omeni yari a skoro, m'ma nanga papa e skoro gi den, den sma bevorderd fu du den wroko na behoren. Dan unu leki edeman, minister nanga president e chanteer den sma. Èn un no e chanteer den sma wawan, un e chanteer a heri bevolking. A no wan goede gedrag fu unu, man. A no wan goede gedrag. Ryan, nog twee vragen, dan word ik rasta. Pe yu denki a sani e lei go? Pe yu denki, gewoon yu leki fisiman, yu sabi toch? Pe yu denki a sani e go srefi? San na a beleid srefi a komende 2 yari? Yu denki a koers o doro, a koers o saka? Of a koers e go na loktu doro wan 80, 100? San yu denki srefi leki man fu a strati? Mi abi wan tranga bribi taki a koers dya nownow de opstijgen naar 100 SRD, mi e verwachting. Kan e baka tra wiki a o doro 50 kolu. Dan a trawan san e kon a o doro 60 kolu. Samen nanga a oli. Dan a bigi watra fu liba san ben fala, san ben hei, a fludu ben kon, a wasi ala den sani dati tyari go na ze. Nownow a kondre fu den man dya poti en ini liba fu wasi go na ze. Na dati den man dya de van plan fu du. Den man no de fu bow en, dam en afu fu a bevolking kan libi vrij. Den man e broko ala dam meki a watra kon. Dan den man o frei gwe nanga den helikopter nanga den jacht san den man abi. Want den man lai nanga sani, yere. Den man lai nanga bunbun sani èn ala den man na so miljonair. Ala den man na so miljonair. Tamara yu e si, meki den man kisi mi leki wan DNA lid, mi bigin e taki gi Sranan. Mi bigin e taki gi Sranan. Na den sem man dati srefi o gi mi wan moni taki, wan kapitaal taki, hori yu mofo, yu abi dyari nanga oso? Nei. Luku dya, bigin e teki a dyari dya, bigin e teki a oso dya. Yu abi wagi? Nei. Efu yu no luku bun, noiti mi ben abi moni. Ma mi e rei wan fu den wreed Benz san yu e si den man e rei. Dungru grasi te mi e psa dya. Yu no man taki nanga mi moro, a no gersi yu ben e si mi ben e taki gi yu. Dus na a maniri dati den man mus kon stop nanga en. Dan mi denki, efu ala den man kisi wan gebrek taki, ei, tamara mi no de fu a sani dati moro, mi no de moro, suma mus sroto, mus sroto. Want san, te wan pikin boi du, luku kranti nownow dagelijks san e psa. A kondre no ben de so, ma na unu drai a knop, altijd mi e taigi un, un e drai a knop, èn un e drai en grofu, tyani e drai en, yu druk a redi knop. We, a pisten di mi ben taigi yu a redi knop ben druk, yu no ben si en ete. Na now mi o taigi yu san na a redi knop. Di yu druk tapu a knop, yu e si a druk stop, ma a no stop. Want yu no ben verwacht tak' yu tyari Kuban kon, yu tyari Haitian kon, ala sortu sani, India, Indiër, ala sortu man yu abi. Ini den man san e smokkel kon. Yu no, a man no kmoto via airport kon. Yu sabi efu a man waka nanga 40 AK? Yu sabi efu a man waka nanga, wan voorbeeld mi e gi yere. Yu sabi nanga san a man kon, yu sabi suma na a man, yu sabi efu a man na wan man san e meki bom, yu sabi suma na a man san yu e tyari kon ini a kondre. San un e accepteer, un e hori a man. Èn den man e taki wan sani owktu taki Sranan sma lesi. O langa un e suku wan pikin pisi papiri a sei a pasi dya, dan yu o kari wan minister o tan dape ini a bigi oso kari a bevolking lesiman. Yu na wan lesiman, want un e pai yu, ma toch yu no e du un plicht gi unu san un mus feni. Dus minister nanga president na den moro lesiman fu Sranan, den no e wroko gi a kondre. Daarom den man e kisi a siri san den man prani dya tide. Èn Chan prani a moro bigi bakba. Yu sabi a wan san e gro tapu a doti ipi? Dati te yu prani wan nomo, 2 yari, 3 yari, dan a overmeester a heri presi. Disi a no dati fasi fu president Bouterse den man e kon sani. Na den man creëer wan moro bigi ravage kon. Dati ben de mi wortu. No, Ryan, we stel en op prijs taki yu de willing sowieso fu gi unu wan interview èn a fasi fa un bigin, fa un start baka, efu yu kan herinner yu. Boi, den interview furu yere, mi no man kon tapu a eerste dei moro, maar ya, te a de taki yu na wan man san, yu abi omeni sortu man, hè. Want mi no man go sidon ini a assemblee. Ma mi de 100 taki, efu mi go fesi president, kande mi tof moro ala den adviseur san a man abi, fu mi heights san mi abi. Want mi na tapu a strati mi e libi. Pres, teki wan stratiman leki wan adviseur fu yu, ma yu no mus teki wan furu stratiman. Wan man san e denki moni a man wan gudu owktu. Yu mus teki wan man san leki fa yu abi den vrijwilliger. Go suku wan vrijwilliger wan, meki a man gi yu advies. Pe yu no e go rangu nanga den presi. A man sabi ala san e psa dape, ma efu yu teki wan man san gebore tapu tegel, noiti no waka ini wan santi pasi, a man altijd a man pasi na asfalt, a man dyari, vanaf ini a dyari kon tapu a strati na asfalt, a man no sabi niks. Èn na den man dati e gi comment tapu den wan san e firi a drukking, fa mi kan taki en? Negatieve comment den man dati e lever uit. Èn den man dati srefi un e begi den yere. A heri brandkast moni san yu abi, mi fa mi de ya, mi no abi en fanowdu. Èn a no e hati mi. Want Sardjoe dede, Sardjoe no go nanga no wan brandkast. Mevrouw Sardjoe nanga famili Sardjoe, un no firi wan fasi fu di mi taki so. Ma mi abi fu bigin e taigi den man fu den man luku a voorbeeld. Ala un ai e bigin leki bugru so fu a moni. 100%. Ala un ai e libi leki bugru. En Ryan, als waardering fu Kulturu TV, yu sabi unu srefi na opkomend, yu sabi, mi ben beloof yu tak' un bo gi wan trui, yu sabi toch, en als waardering wi gi disi, yu sabi, dus eigenlijk te yu go a liba, te yu go a liba, en zoals u ziet daar zo, Kulturu TV, luku bakasei even, efu yu kan draaien. Ja, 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 en zoals u ziet, dat is na fu yu. Yu sabi, dit is na gewoon even ter waardering. Maar sowieso, pe wi e gro, wi e gro. En we weten ook dat furu sma e denki tak' ya, Kulturu TV e pai den sprekers, maar we betalen niet. Maar we geven ze wel de waardering. Pe wan pet, efu yu abi wantu presentjes, wi e du den sani dati. Unu no wani Kulturu TV moni. Ala unu den sma san e luku. Want efu un ben wani moni, dan un bo plak den man san e teki man nanga moni. Yu ferstan toch? Un sabi suma e teki man nanga moni kon krosbei fu den toch? Ma yu e si tak' dya un no e kisi moni, na like den sma e poti a tapu a systeem. Ma a no moni un e kisi yere, want mi, vanaf, un kan kari sortu politiek partij un wani. Winsi den kon nanga moni, noiti mi teki wan moni fu wan man ete. Èn noiti wan man kon na mi tapu nanga moni owktu ini a srefi dati yere. Want mi fesi wi e taigi kba tak' a disi no e go fu moni. Dus Kulturu, teki yu big up. Bless up nanga yu. Ya man, en wi o yere Rasta even. Want als we Ryan hebben, hebben we Rasta ook. En zoals ik daarnet heb aangegeven, wanneer je hoort Ryan, dan heb je ook Rasta, meer bekend als Lion, ook in de line-up. Rasta, fa waka? Nownow de omeni april un de, mi denk 20 april, yu sabi toch, en dan efu wi e teri en go na en tapu 2 maal 20, dan e kon tapu a 40 gi a koers. Yu sabi, yu na wan fu den man san, ya, yu attendeer a volk na en tapu tak' boi, a sani so go na loktu, a sani so go na loktu. San e go om ini yu te yu e si den sortu ontwikkelingen disi? Wel, taigi yu eerlijk yere, yere. San mi e si ya nanga nownow de, wi e dede yere. Wi e dede. Èn efu den man e si tak' wi e dede, dan den man e du leki den no e si, dan wi o abi fu trei op. Fa wi o trei op? Wi o kon na strati toch. Ya toch, a no e wroko toch. Wi e dede toch man toch. Oli e gwe nomo, solanga oli e gwe, ala sani e gwe. Yu volg toch? A model fu a oli, solanga oli e gwe, a model o fout. Omdat den man no e luku san e psa, ma den man e si. Yu volg a tori? Den man no e luku, ma den man e si. San mi taki, just the same. Oké. Mi wani taigi yu taki, den man e si, ma den man e du leki den e breni. Nanga suma? Mi abi en over Bravo nanga Santokhi. Ya? Mi abi en over Bravo nanga Santokhi, want Chan altijd a lon oso fu oso. Want fa mi dyamaka, mi oso kba owktu. Yu si toch? Ma efu yu mus luku a tori, na sumro man ben e kon a un oso yere. Sumro man ben e kon a un oso, want nog steeds a man e lon, a man e lon, a man e lon. Ma a man no e suku fu seti sani fu un kan si tak' ei, san a man dya du dya, a man du wan bun sani gi unu, yu o no, wi e si tak' a man e creëer fu, neks a man no e du. A zelfde vraag mi o stel yu. Yu denki tak' den man lasi koers helemaal nownow de? Of yu si leki toch den man kan seti en, dan even fu tai bere hori? Mi ben taki en kba wan leisi, mi o taki en baka fu tweede leisi. Ya? Winsi nownow de den man kan teki den sturu, den krosi of san den man wani teki, meki den man teki den sani, den man donder op liba sturu. Mi o taki en baka ete wan leisi, Maasdag, hè, mi na wan ABOP'er. Mi e tan ABOP'er. Ya? Ma efu na so a sani e go, dan kon un luku krin no basi. A no e go bun toch. Na wan moksi meki yu e si mi o de dape ete yere. Ma efu na ben puur, langa ten mi hari misrefi puru yere. Ya? Omdat efu mi mus taki a tru, yu leki VP mus man sori yusrefi dati yu a no a man, ma yu e meki moiti fu sani no kan happen, tumsi grofu gi unu. VP doet niets. VP doet niets. Ya? Luku fu meki wan langa tori tron wan syatu tori na so wan model, hè. Mi o taki en gewoon krin. Ya? Efu mi mus si VP eigenlijk, mi abi a recht fu stop VP fu suku wan moni na man. Fu san ede? Mi poti a man sidon, ma mi no e kisi neks. Yu si toch? Tra man san mi denki tak' no poti a man, den steun gi a man, e kisi. Yu si toch? Ma mi no e kisi neks, san mi mus du, mi mus dede? Mi no mus dede yere, brada yere. Mi no e go fufuru yere, mi na fisi mi e seri yere. A man e psa dyaso, a man e du tori, omeni leisi. Wi e volg a man, mi de nanga mi geri, ma model no e seti, sabi? Ik voel een beetje teleurstelling in jou, te a e go omtrent a ABOP. Yu denki a pipel srefi e raken op den duur ook toe teleurgesteld ini a ABOP? Luku, mi o taigi yu eerlijk yere, efu na so a man e tyari en go doro, dan winsi a man e taigi den man fu en, ABOP'er, tak' un no kon na strati, den sma o kon, want den sma e firi en. Efu yu abi 100 ABOP'er, dan yu e gi 20. Dan a libi a 80. A 80 e firi en, a o kon na strati. Yu si toch? Te den sma e kon na strati, den man fu yu owktu o join. San ede den man o join? Den man no e kisi, den man no e feni. Yu e luku den oso wan fu yu, wan man na fa waka nanga den wan fu strati san e luku yu, san de baka yu. Yu no e luku den man dati, brada. Wi e dede dya, un mus nyan tu. Ya? Mi no wani kon klop na yu mofo doro fu wan preti leisi yere, fa yere. Mi no wani kon klop na yu mofo doro fu wan preti leisi. Daarom meki mi e creëer en ala mamanten dya, ala neti, bakadina dya fu feni wan brede. Yu sabi toch? Ma psychologisch, un wani wan pikin betre wan. Tide un si wan sani psa owktu pe un si tak' a gezondheidszorg ben de in staking. Yu sabi toch, den sma san ben dialyseer, bepaalde sma no ben man dialyseer, yu sabi, den sma san ben mus si na at'oso, luku den sma, zuster no ben de, en owktu luchthaven, yu sabi toch, ben de ini wan staking. Fa yu e si den ontwikkeling dyaso? Yu e si leki wan sani e kuku kon baka leki 17 februari? Wan sani kan kuku kon. Wan sani de a pasi e kuku kon. Ma den man no mus meki a kuku kon helemaal. Sabi san na sani? Den man taki den e poti moni toch, den man wani breni a volk ai nanga pikinso moni, hè. A no den man, a man wani breni a volk nanga pikinso moni. A man no mus meki a fowtu dati a mun di a tra, a mun san psa abra kba, dan a man meki a mun disi abra baka. Efu a mun disi abra baka, moni no e stort gi den sma. A man e suku problema a strati. A man e suku problema a strati, want den sma, te den sma waka a strati na brabri, brabro, ala sani de broko. Moro, a o moro heftig. Sabi toch? Poti taki en krin, a o moro tranga, a o moro heftig. Èn a no de 30 of 15 oso san ben fokop. A no de wan dati wi o fokop. Rude Boy srefi e si taki sani no e go bun. Den man srefi wani nyan, den man wani kon a strati owktu. Yu sabi toch? Dus mi nanga mi krin ati, mi no de ini den rommel dati yere. Mi no wani go ini den sani dati owktu. Ya, ma san mi mus taki, na dati den man o kon teki mi. Te mi o bigin e taki tranga tamara, den man abi fu kon teki mi yere, want mi lai nanga wortu fu taki, ma mi e hori misrefi even. Yu volg toch? Dati ben de a wortu fu mi fu tide, maar Maar kasi span yere. Kasi span. Rasta, toch mi wani klari nanga a wan san mi ben klari, Ryan, leki laatste vraag. San yu denki leki wakaman? Yu sabi toch, a plan fu den man si. Pe yu denki a koers o doro? Pe yu denki a olieprijs o doro? Te yu e luku a regering disi, a fasi fa a richting pe den man e go. Omeni a koers de nownow de? Nownow de a koers na 40. Te nanga banku. Ini a yari disi, te nanga banku a o doro. Toch? Yu mus luku bun. Tak' nownow de un de tapu ini a derde maand, no? Vandaag is 20 van de vierde maand, toch? Wel, un no doro afu fu a yari disi ete, dan a koers de tapu 40 kba. Ya? 100 euro fu 1000 SRD. Yu e volg a tori toch? Yu e volg a tori toch? Pe wi e go? Omeni a koers mus, omeni man wani meki a mus doro? 80? Efu a mun disi abra helemaal, a koers no doro 42, 43. Papa kaba. Èn solanga a koers e gwe, a brede e gwe a loktu. A aleisi e gwe a loktu. Tra dei mi e yere tak' Gazprom o kon a loktu werkelijk. Pe yu e tyari un go? 100 golu yu no man bai tu paki brede moro dadelijk. 100 golu yu no man bai tu paki brede moro dadelijk, papa. Want efu den man taki a e gwe a loktu, efu a oli e gwe a loktu, no so. Efu oli doro 50 golu 1 liter, euro doro 50 golu 1, efu euro doro 50 golu 1 euro, un klari kba toch. Pe wi e go moro? Dan den man o tan sidon? San o tan sidon? Yu e si tak' a man e tan sidon tapu a sani tak' IMF nownow de, a man e taki wan heri tra taal baka, want a man feni, luister, ik ben geweest naar IMF. En IMF heeft andere voorwaarden, dus we gaan weer met ze moeten praten, zodat un kan luku sortu structuur un kan du toch fu kan feni a moni. Fa yu e si a tori dati? Vorige regering no ben mus go. Vorige regering no ben mus go. Den man e taki over vorige regering toch? Ala sani den man na vorige regering toch? Wel, vorige regering no ben mus go. Ya toch? Ma den man go. Sanede den man go? Den man ben denki wi en so dape. We yu na di yu ben koni moro a man meki yu taki a man no mus go. Dan a man no go. Yu kon, yu e go. Sanede yu e go? Na wan bun sani yu du? Ya gi yu na wan bun sani, want yu e nyan yu baka finga heri dei. Èn dan a volk e dede. Dati na wan bun sani gi yu, ya president. Ya toch? Vorige regering no ben mus go, ma now yu e go now. Ya toch? A druk en fu den man dati yu no man deki en. Yu kondre no stabiel fu deki en. Ma yu e go lul. Ya? Vorige regering no ben mus go, ma yu e go. San yu firi? Yu tranga moro a vorige regering? A vorige regering bakasei srefi yu no man doro. Ma baka futu srefi yu no man doro. Ya? Sanede yu go sidon dape? Omdati yu stroi nanga moni, yu stroi nanga moni na ini wantu yapiyapi nanga wantu keskesi ain. Meki yu doro dape. Ma yu srefi, Srananman, no e law fu poti yu dape yere. Yu si leki den man no abi kader, a kennis no de, want Gado, yu e luku kba tak' a no abi, a no de toch, papa toch. A no de, no so yu no kan de so fara toch, brada toch, 40 golu 1 euro. Kon de ernstig, 4100 euro. Na dede wi e dede. Tra dei wan Holland frow kon dya, a e si wantu sma nanga wantu manchi san yu e poti doti krosi. A frow tnapu e taki, luku Sranan. Dan den sma e klaka taki Sranan diri, no man bai luku den frow nanga manchi. Mi e taigi a frow taki frow, yu e si tak' yu na wan keskesi. Yu na ini bon yu ben mus tan eigenlijk, ma yu go na Holland, yu go teki pikin ontwikkeling, ma geleki a ontwikkeling san yu teki na Holland, geleki a no e wroko ini yu. Fa yu e kmoto Holland kon, yu broko wan, oké, yu kon, yu broko wan barki euro, 4000 SRD, yu e bai san yu wani. Ya? Ma a pôtisma san o wroko en moni, na san a abi fanowdu na oso, na dati a o bai. Ete a moni fu en no man bai ala san a wani wan maand. Yu si toch? Per maand. A moni per maand no man bai ala san a sma wani ini a mun dati. Yu volg a tori? Busmoni wan e kiri en kba, lastan. Luku, mi o taigi yu eerlijk yere. Efu mi mus go wroko gi wan basi nownow de toch, mi moni san basi mus pai mi, ala dei basi mus gi mi 100 golu busmoni fu go nanga kon. No so mi no wani a wroko dati yere. Yu si e gi mi 1000 golu. Dat is geen geld. Want mi puru ala den 30 dei san mi e go a wroko. A moni e puru, ya. Dati san yu gi mi. A no e wroko, 5000 is geen geld, man. Sabi toch? Tyago. Rasta, san yu ben wani taigi a pipel tot slot? Luku, Sranan, mi wani taigi un yere, taki un no e du leki un e firi en, dan un no e firi en. Un no e firi en, dan un e du leki un no e firi en. Ya? Sranan, un e bari, un e bari, un e bari. Ma san mi e si dya, a gersi leki un no e firi en. Want wan pikin groep e kon na strati, un alamala sidon tapu oso. Dan un no e firi en toch, Sranan. Ya toch. Waarvan un mus kon join, meki a sani kon bigi, meki den man si tak' un e firi en, un wani meki den gwe. Un wani meki den gwe. Rasta, we stellen op prijs. Ik heb je ontmoet, of tenminste, ik heb je leren kennen via Ryan. Yu sabi, en we stellen zeer op prijs dat yu e opo a people eye. Eigenlijk unu e taki a people eye, ma na yu mening. Yu sabi toch, want a kan de ook tu negatief of zowel positief. Yu sabi, dus maar leki Kulturu TV, yu sabi toch, want un man ben de na gron dya en un tyari wantu truitjes. En un denki taki yere, disi na gi yu, un no e pai, leki san un taigi Ryan taki un no e pai den sma, yu sabi, want furu sma e denki, ah, un e pai den man fu taki, yu sabi toch. Maar dat is het niet. Maar nog respect en sowieso we bedank yu fu a bijdrage san yu e lever gi unu, maar ook tu gi moro betre, of tenminste gi a samenleving. Yu sabi toch, want dat nee. Den mu gwe. Den mu gwe. Den kan gwe. Un no wani den moro, den kan gwe. Meki den gwe. Teki yu sturu nanga yu pototo, dan yu gwe. Ja man, 100%. En zo hebt u het gehoord. We waren hier te Fiets Ede Woyo, waar we het gesprek hadden met Ryan en Rasta Lion. En u kent ze, we hebben ze op het platform gebracht. Dus unu altijd e waardeer den sprekers fu unu. Un no e pai den man of wan sani, ma te wan pikin sani de, dan un prati en. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gi en, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasti fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasti fu a strati srefi buntu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bondruku wawan, tak' wi e sreka mama Sranan. Pe no wan sama no abi